Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Saudara-saudari muslimin dan muslimat, ayahanda dan bonda, kekanda dan adinda yang dirahmati Allah Azza wa Jalla. Selamat bertemu kembali dalam rancangan Nabi Pesan Apa. Ya, sememangnya penting untuk kita mendalami apakah pesanan-pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, untuk kali ini saya suka mengajak saudara dan saudari untuk melihat hadis yang diriwayatkan oleh Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, yang mana nama beliau adalah Al-Harith bin Asim radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Lihat pesanan Nabi ini. At-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani atau tamla'u ma bainas samai wal ard. Was-salatu nur was-sadaqatu burhan was-sabru diya'un laka. Was-sabru diya' wal Qur'anu hujjatun laka aw 'alaika. Kullu nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Okey. Apa pengertian dari lafaz hadis pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi? Yang pertama, kita lihat Nabi sebut at-tuhur. Tuhur itu apa? Kesucian. Ada persamaan ke dengan yang kita sebut sebagai nadhafah? Kan kita biasa dengar ada ungkapan an-nadhafatu minal iman. Mungkin ada juga yang mendakwa sabda Nabi. Nampaknya itu bukanlah sabdaan Nabi. Tetapi satu ungkapan yang bagus. Kebersihan itu sebahagian dari iman. Yang ini, apa yang dipesankan oleh Nabi ini adalah at-taharah. So what is the difference between perkataan taharah dan nadhafah? Nadhafah boleh diertikan sebagai cleanliness, manakala taharah diertikan sebagai bersuci. Kerana itulah the Muslim scholars, para ulama Islam menyatakan sesungguhnya taharah itu akhassu minan nadhafah. Dia lebih khusus, lebih mencakupi berbanding dengan cleanliness. Okey. Sebagai contoh, apabila kita ingin melakukan satu ibadah, maka kita perlulah berada dalam kondisi suci. Suci dari kekotoran. Sama ada pada tubuh badan kita, pada pakaian kita, maupun pada tempat untuk kita melaksanakan ibadah itu. Seperti ibadah solat. Yang keduanya, bila berbicara tentang bersuci, suci itu mencakupi seluruh bidang kehidupan. Ada sekarang ni disebut istilahnya sebagai money laundry. Cuci duit. Suci ke itu? Yang dikatakan cuci duit tu, kalimat itu? Jawapannya tidak sama sekali. Kalau namanya wang haram, sumbernya haram, maka akan tetaplah dia berada dalam kondisi kotor haram. Kerana itulah bila berbicara tentang bersuci, bila berbicara tentang taharah, kesucian itu sebahagian dari iman, maka muslimin dan muslimat, ingatlah kita apa yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Quran. Amaran, jangan kita berani, don't dare untuk involve dalam jenayah ini. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak, judi, bertenung nasib, menilik, semuanya itu rijs, adalah najis, suatu yang keji, kotor, dan dia merupakan amal syaitan. Jauhilah dia. Ya, semoga kalian berjaya. Jadi, ajaran yang dapat kita lihat, yang pertama pada hadis ini, all purity is from iman. Seseorang yang mengaku beriman, mestilah dia concern, mengutamakan kesucian, mengutamakan kebersihan dan kesucian zahir dan batin. Okey, yang kedua,
Bila Nabi SAW mengingatkan pada kita untuk memuji Allah, walhamdulillah, betapa kita disuruh untuk sentiasa syukur kepada Allah. Syukur atas segala nikmat yang Allah berikan. Sebab itu, kita perlu merasakan the greatness of saying Alhamdulillah. Betapa besarnya mengucapkan Alhamdulillah. Yang ketiga, apa yang dapat kita fahami dari pesanan Nabi ini, ya, adalah bila Nabi sebut ucapan Subhanallah, Alhamdulillah itu memenuhi timbangan amalan. Membuktikan di sini benarnya adanya soal timbangan amalan ibadah yang kita kerjakan. Di mana gambaran betapa besarnya ucapan Subhanallah, Maha suci Allah, mensucikan Allah, mensyukuri nikmat Allah itu memenuhi antara langit dan bumi. Kemudian yang seterusnya adalah yang keempat. Apa dia? Ya, solat itu merupakan cahaya sama ada di dunia maupun di akhirat. Okey, jadi mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang muqimis salah, yang sentiasa mendirikan solat. Bagaimana Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan solat. Begitu juga ya Allah, jadikan zuriat keturunanku sama mereka menjadi orang yang mendirikan solat. Kerana apa? Nabi sebut di sini, was-salatu nur. Solat itu adalah cahaya untuk kita dunia dan akhirat. Kemudian seterusnya yang kelima, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sabar. Sabar itu mesti menjadi karakter seorang muslim. Kerana sabar itu, kata Nabi SAW, adalah illumination, adalah cahaya yang menjadi penerang kepada kehidupan manusia, kepada kehidupan mukmin. Manusia sehebat Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam, bila diuji dengan kehilangan anak kesayangannya Yusuf, fasabrun jamil, sabar itu indah, kata Yaqub alaihi salatu wassalam. Kemudian yang keenam, don't forget, Al-Quran ini kata Allah Subhanahu wa taala, dia menjadi hujjah ke atas kita. Apa yang kita baca itu, apa yang kita laksanakan menjadi hujjah yang akan mempertahankan kita semasa kita berhadapan dengan cabaran, dengan tribulasi. Begitu juga menjadi hujjah untuk kita di hadapan Allah Azza wa Jalla, menjadi syafaat pada kita. Atau sebaliknya, Quran itu menjadi hujjah ke atas kita. Yakni Al-Quranul Karim, ayat-ayatnya mestilah kita jadikan sebagai panduan, pedoman, pencegahan untuk kita dari terjerumus, terjebak ke lembah neraka. Wal'iyadhu billah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada penghujung hadis ini, Nabi SAW dalam pesanannya mengingatkan kita ini ada pilihan, mahu memilih yang bagus atau mahu memilih yang jelek. Bak kata siapa ya, macam Selcom tu dalam iklan dia sebut kan, power is in your hand. Pilihan di tangan anda. Kita yang memilih. Jadi nak memilih jadi bagus ke jadi jelek. Maka kata Nabi, kullun nas, setiap hari yaghdu, dia sebenarnya berbisnis dengan Allah. Sedang apa dia? Bertransaksi dengan Allah Azza wa Jalla, sang pencipta. Kamu mahu mendapat keuntungan ataupun sebaliknya kamu, wal'iyadhu billah, barang dijauhkan Allah Azza wa Jalla, terjebak ke dalam kancah maksiat sehingga kamu melupai Allah Azza wa Jalla, sehingga kamu menanggung dosa pada hari yang kamu lalui itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita insan yang sentiasa ingat pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana pesanan Nabi inilah yang akan membimbing kita untuk mendapatkan rahmat, kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Dari itu, saya mohon permisi, mudah-mudahan bermanfaat untuk diri saya dan anda sekalian. Kongsi-kongsikan. Kerana Nabi kata, sampaikan dariku, balighu anni walau ayah, sampaikan dariku
walau satu ayat. Oke, jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat.